West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along soluk sodak atomon aputhak kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Guwahati pen Meghalaya anat kapangno do-an ahem konglong Khanapara along pen pachirui-et. Kenangsot sodak abirta arju-ik tha. Shillong rongsopi along pen chenglok kaprek kaprek ahavar mate Meghalaya alongri arlo kedamde detji aphan Assam Police atum pen sodak pachini ponlo. Bangso kapedam longle athepi lake Meghalaya lapen West Karbi Anglong ahoi along soluk sodak atomon kejapon abirta longpon. Bangso pen ajok kedamtang Phaikuni niphai 22 Meghalaya anat kedam kapangno Assam kedo-an arat aphan Guwahati Khanapara along an Assam Police atum pen kekhang abirta longpon. Assam alongri arat atum Meghalaya along an kedamde detji aphan thedung pachini pon tanglo. Karbi Anglong Live pen kiripdun atengke West Karbi Anglong arlo Jirikindeng Police Station angkang Mukroh ahavar alongsi soluk sodak atomon kejapon abirta longpon. Meghalaya arlo achomang atum aron re pen Karbi Anglong athengpi thengphrang nangkerot kanghu lapuson asai kangton ponpe rek ajok Assam Forest saikhi atum pen dode sangse kacherok duntok pen ajok kerot kanghu athengpi keponbom ahutsi ingnam raikom saikhi atum khamkhedun pen pasangdunkoklo. Bangso kekhamkhedun pen ajok hele ke-ap atomon pen soluk sodak doponlo. Ingtangkring ahele ke-ap pon along a-ot kave Khasi bang throk abangphu apran damjuilo. Labangso soluk sodak atomon kejapon along inut Assam Forest asaikhi apran damjuilo. Bangso aphuthak kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Guwahati Khanapara along pen Assam ahem konglong do-an police atum pen pachirui pon-etlo. Thedung atomon langno kapejapon longledetji aphan pura Assam along pen Meghalaya anat kapangno do-an amuluk atum aphan khang-etlo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong Live.